Ja wiem, że wszystkie, co tak zwierzęta kochają, to się teraz na mnie oburzą, bo mam lisa, ale ja tego lisa przyciągła, no po to, co by się Ciebie, Irek, spytać, co ma wspólnego lis z kopalnią? To może tak z kopalnią nie, ale z obrzędowością górniczą to na pewno. Bo raz do roku właśnie górnik, który ma lisią czapę, wprowadza na karczmę górniczą nowych adeptów sztuki górniczej. I jego nazywają lis majorem, czyli taką siłą wyższą, która wprowadza nowych szliftów do zawodu górniczego. A czemu akurat lis major? Co to w ogóle znaczy? No to z łaciny jest siła wyższa, ale myśmy to potem przerabili na takiego werbownika, który musi mieć lisi spryt, żeby namówić nowych do roboty w kopalni. Na dole. Na dole. Wiesz, jak jest taki, kto werbuje, no to musi złote góry obiecywać, czego to się nie dorobi i jak to lekko będzie miał w tej kopalni, co też na niego czeka, jak tam przyjdzie. I potem co niektórzy mu wierzą i przychodzą za nim na tą karczmę, żeby przeprowadzić obrzęd pasowania na górnika. No dobra, a na karczma piwno, bo ja o tej karczmie piwnej dość coś słysza. Nigdy na takiej karczmie nie była, bo jak padł, że jest z rodziny hutniczej, czy tam mogą przychodzić baby? Znaczy jeszcze do niedawna byliśmy bardzo ortodoksyjni w tej kwestii i bab mnie nie wpuszczali. Ale przecież w pewnym momencie pani prezes kompanii węglowej była i ministra była od górnictwa, więc to się zmieniło. Zresztą też kobiety na wielu stanowiskach w kopalni pracują. Na sortowni? Na sortowni też. Na lampowni? Na lampowni, ale też jako inżynierowie w dziale tąpań, czy też w zaopatrzeniu, więc to są osoby, które mają uprawnienia wyższego urzędu górniczego i też mają prawo te działchy nosić gryfne, górnicze mundury. Co prawda nie mają kolan zakrytych, bo mają takie kiecki, co te kolana im odkrywają. Ale to jest dobry dział w dziale tąpań. Jak ona tąpnie, to zaroje lisa kupi hopnie, jak nie więcej. A wiesz co, ja sam mam coś, co strasznie lubię, to jest kufel z karczmy piwnej, To ale jak ty też- masz kufel, to też muszę mieć to kufel, też, bo to tak no ale bez to kufli. nie mamy sam tego płynnego złota, nie? Ale on jest tak na muster lampki górniczej. A powiedz mi, jak to z tymi kuflami na tych karczmach jest? To, czy to jest prawda, że wy co roku dostawacie inny kufel? Czy przychodzisz Każda karczma stawia sobie za cel, żeby po niej jako pamiątkę zabrać kufel. Dlatego też, gdy się spotykamy, to każdy o ten kufel szczególnie dba, żeby w całości go do domu potem donieść. Mimo, że na karczmie są rubaszne śpiewy i pląsy i też wznoszenie toastów, tak trzeba wznosić, żeby kufel przynieść. Dlatego też co niektórzy moi koledzy mają kufle z całej swojej działalności górniczej, czyli co rok nowy kufel. No dobra, ale co wy tam robicie? No jest to pasowanie na tego adepta, on w tej mycce, nie ten lis major, jak mi padłeś. No ale jakie tam są jeszcze atrakcje? Bo ja jeszcze słyszałam o takim czymś jak skok przez skóra. Dokładnie te sztifty chybią przez ta skóra. To jest właśnie pasowanie na górnika, bo trzeba przeskoczyć przez skórę, żeby pokazać, że jest się odważnym i że się niczego człowiek nie boi. A to jest richtig skóra. Ja. Dokładnie tak samo jak używali gwarkowie w kopalniach. Bo my górnicy jesteśmy spadkobiercami gwarków. A to co Właśnie. trzymiesz tutaj w ręce, ta pelerynka, to jest nawiązanie do tej skóry. No bo przedstawcie się, to jest dzisiaj no taką pelerynka, nie? Ale jak im dawni na łeb kapała, bo leciały jakieś sztajny, to ta skóra ona chroniła głowa przed ewentualnymi czasami. Także Dokładnie tak było. bez to ona musiała być tak grubo. No, a na karczmie to nie tylko jest, to jest tylko jeden z elementów. Bo No najpierw właśnie, dyrektor musi powiedzieć, że było wydobycie albo go nie było. Ja. Muszą być rozdane jakieś fajne nowe ordery tym, co się zasłużyli.
dyplomy są rozdawane, a dopiero później jest wspólne śpiewanie i cieszenie się tym, że jest znowu kolejny rok i że święto Barburka pomogła nam go przeżyć i poprosić o następny. Jak to długo trwa taka impreza? W granicach 4 godzin. A tyś mi to tak krótko, no co za impreza 4 godziny? Wystarczy. A tyś mi jeszcze padł, bo ja się ciebie pytała, jak ty zaczynasz dzień Barburki. I tyś mi padł, że kaj idziesz rano. No jak to do kościoła? No właśnie, specjalną szarlą górników. No jak jest takie patronackie osiedle, to jak najbardziej tak jest. A jeżeli już nie mieszka ktoś w patronackim osiedlu, to i tak znajdzie drogę do swojego parafialnego kościoła. A jeszcze tak na koniec, my w zeszłym roku z Kasią były na Nikiszowcu. No i on jest, jakby to padać elegancko, nocny Marek, czyli o 6 rano, nie z tobą, ale wiem, że ta orkiestra, nie, Czerwone Pióro puszcza 6 rano i już tam idą bez te osiedle i tych ludzi I w budzą. tych wszystkich Einfartach grają. Tak. Tam Kaj Mieszkosz też tak jest, czy nie? Ja akurat mam też szczęście, że mnie też budzą. To jest szczęście. Mam też szczęście, że też mnie budzą, a tylko dlatego, bo jestem sąsiadem arcybiskupa Damiana Zimonia i orkiestra holdingowa go na Barburkę budzi. I ja też to słyszę. Wiecie, 6 rano. One robota, nie robota, 6 rano to już trzeba wstawać, nie? No ale bo trzeba wtedy jeszcze galoty wymiglować, żeby w paradzie iść do kościoła. I tam w twoim osiedlu, w tym rejonie, kaj ty mieszkasz, ty też jest ta parada. No nie, no właśnie, że jak mieszkałem blisko kopalni, to tak było, a teraz mieszkam w osiedlu w centrum miasta, to już tego nie ma. No, Tylko dlatego, że moim sąsiadem jest arcybiskup, to orkiestra mu cały czas gra. ale szkoda ci tego, czy to... No ja mu cały czas, więc mnie nie szkoda, ja nic nie stracił. Nic nie szkoda. Toż zbierajcie się na Barburka 6 rano.